Сарсырдаңы ахылык картынаны Зинаида Евгеньевна Серебрякова тыгынча 914 сыллааққа суруйбута. Картынаға дворяннар жекергеннерин үс оголоро оюламмыт. Икки ол, онна бир кыз. Маған ыскаатарга фарфортан оңохуллубут мини хите турар. Канныгаре улахан кихи эбээлере ду, нянькелере ду, эбетер кухарка, бастыкы бүлүүдени мини терелкелерге кута турар. Манна эби остолга булочкалар, печеньелер, улаах графин, үйттәк кувшин тураллар. Ол эрээри оголор ахы соччон тирехиргээбеттер. Күйөкір бахылаақ ол уанна кини каракый балта урухуджу диелерин көрөн олороллор. Кинилер художница дейки эргиллен кайда хүлелиирин биле көрө сатаабытты кэтään көрөллөр. Улахану байдара тугара толкуйдан, бэдин санаатыгар киирен каалан, көннөрү ууну иһелорор. Айымни өңнөрүн гамматыгар, сылаас кугас, сааркай, онна күйөх өңнөр баһыяллар. Бу жүһүннер биһигини жекерген иллээх айгетигер киллереллер. Картына Москвага, Государственной Третьяковской галереяга караллан турар. Оголор билигин эһиги Петр Ильич Чайковский кыһыҥҥы сарсыарда диэн оҕолорго анаммыт айымньытын истиэккит.